Hey. Welcome to Comfort Zone. Hosting namhlanje eyethu ifane ngumdidimba. Bathi nguta present nickname. Size hapa kwinkanyamba namhlanje, Kanyamba Entertainment. Ziyabila. Namsenvela ke apha ngaphakathi ziyabila. Shubila abantu bakhona kugcwele. Sizojonga ke uba kwenzeka ntoni somanisa interviewsha nabantu abakhoya apha ngaphakathi ke. Sibabuze ngezimfu zabo malunga ne-event enkulu ya hostwa inkanyamba. Ihostele ke apha eDidorance 6875. So must be together man. Sibukele bakwenzekala noni apha phakathi. Yeah. Thank you guys. Usukhanya nawe yakwimpilo usukhanya nawe yakwimpilo usukwenzekana yakwimpilo usukwenzekana yakwimpilo Ahlekisa ngendlela engiphanda ngayo ahlekisa ngendlela engibeka. Okay. Hello guys, I'm back again. Sendimke host yona namhlanje uyethu umdidimba. Ndiphethe one of the main leader yalapha ke kwinkanyamba Entertainment. Umchita nayo hostele event ke. Nguye ke. Buda yam. Right Buda. Do right wena? Right nambuda. Ngicela uzichaze Buda yabo, uzichaze igama lakho, uzichaze ba uyinoni, kwenzeka ntoni kule event yonke lonto, uplane njani, uplane ba sizobukela ntoni apha namhlanje. First of all, igama lami nguTebo Molefe. So I'm a member of Inkanyamba Entertainment Productions. Actually, I'm a leader. So when we planned this event, it's been some time since I perform up endaweni ehlala kuyo, which is Edidorance. So sa attenda i drama festival, which is Ukukhanya Kwelanga drama festival. So at least we won some awards there and there. So Lando has uplift that to tell as a story kakhulu. Sakunoma no man, let's come back home with the same story. Sizobavisa lento esikade siyenza kwezinye indawo. Obviously nabo bebeyibona online, ngoba I want a story sithini uLuzi Mzwelibanzi. So namhlanje uLuzi Mzwelibanzi sibuye naye sinzisa endlini. Abazali bethu nesupporters zethu bazobukela le play. Okay, ndiva usithi abazali benu nesupporters zenu. Lemi mandigxile kakhulu apha ibazalini ke. Ukubone lanto kube khona abanye abazali babuye italente yenu babuye bangayirecognize, bangayiboni yonke lanto leya. So nina eza challenges nis overcome kanjani? Boma ndithethe ngawe exactly. Lo challenge leyo overcome kanjani ba umzali ayibone potential yakho? Because abazali umzali uvele azosixelela ba masambe siyofunda sifunde yabo. Be wena uphuma ngeacting umzali akamselana nalonto yakho. So we overcome kanjani yonke lonto kumzali wakho, umxelela umzali wakho ba mzali ndiyayithanda lento, nine potential, ndi in love nalento endiyenzayo. Kwelami icala mna personally I've always wanted to become an actor, a storyteller. So kwelami side abazali bami bandibona at an early age ngokuba ngaba lento ndiyayithanda, and nam I didn't like ndijonge ezinye izinto like bena amanye amaphupha. I always wanted to tell stories and to heal people ngayo yonke lonto. So I would say kumuntu odibana nalonto enjalo, like anditsho ba disrespect abazali bakho ne, but ingase ulandele iphupha lakho ulifezekise, and then later on they will realize ba okay, this is as long as wenza umsebenzi omhle awuvelayo. Okay, as long wenza umsebenzi omhle ovelayo. My leader ngifuna ukulibazisa man, ndine question yokugqibela man apha. My leader, namhlanje ndiyabona nigcwele nizobukelwa. Abanye abantu babuye bothuke xa bese stage ba man, like aboyifana nam ndingabile xa ndoba se stage. Nangona nibukelela lando yenu uLuzi Mzwelibanzi. Wow guys, benibukele nam uLuzi Mzwelibanzi. Even abantu ezinye fans from outside apha eDidorance bayaba recognize ngestory sabo baye basixelela pha uLuzi Mzwelibanzi. Wow. What an interesting story. Wow. Ifa ukho namhlanje uyaphoswa. Okay, Malita ke word of the day ndizokwazi ukukhulula. Khawuphile Word of the day. Uthini advice yakho word of the day? I-advice yam ithi into yokuba ngaba sukuyekelela. I've always said this one quote, phupha, and akho muntu ungazuphumelela futhi. As long as uphupha, usebenza hard, ube dedicated, you can do this. Thank you Malita, ngakulibazise nkosi. Esiphazanyisiwe manje.
ayikho le mfithifithi ngiba ngiyini usebanzi ikhawula. You forget one thing. You forget only one thing. Ubakawuhlala kulo this apartment you have to work kulama plus until you die. Ngingaphilanga sini ba. Hey, shut up. I'm still speaking William. Ithe kawuhlala kulo this apartment. You killed this man. You killed I'm sorry, as a granny. We've been working with the guy. That's a granny. Oh, very good. My mind is already lost. My heart is in pain. I can't do that. I can't. Go up, take the bus. Take the gun. Go up. Look at the gun. Look at the gun. Hey, you're not sticking it. Look at the gun. Look at the gun. You will kill. You are afraid? Smulana. Smulana, man. Oh, Smulana. Okay, then shoot yourself. Okay, then there is no freedom. We all will die, Jim. We all will die. We all will die. Continua!
Hi all. Apha ndimeke apha ne-best supporting actor ke apha. Esibana nibe nimbonile ngulo berhanywa apha. Lo berhanywa bulele uZwelibanzi. Now I understand. No, yeah, bayibonile. Ekusebawo like now I understand the full story. Ndithanda the way uba nitransforme ingqondo zethu nasijika ingqondo zethu zabaphaa uba khe jonga nanku uZwelibanzi nasibonisa uba what happened exactly. Thina besikade sinalaa nto uba ngoku iqala isho hayi suka ningcolile nina nimbulele noZwelibanzi kanti only to find xa niphinde ni-actor nivala laa nto jini uZwelibanzi abengcolile and even kwamna ngendimbulele ndamnqumla ndamsika wazipisi uZwelibanzi. So uba how do you feel u-excela show la character oyidlalileyo pha uzifila njani ngayo? Ya mayinika ndabulela xa usithi uba uyive-grand uyibukela isisile thini esamigqithisa khaya leyo ezi-artist phofu manithi ndingathi ezin-actor iweyo oyifunayo kwistori nje izithele kwi-storyteller so uba isistory esifuna usibalisa sivuye ngumntu wasilandela ngendlela egrand then isipani sakho senzile ne-acting nayo iyakhawunta kulaa piece but most way ebalulekileyo kwi-artist si-storytelling yabo at least ngokuthi kum uyivile la play la production so futhi isipani sethu sisenzile so mna ndihappy ke time to ubona uba uyivile iplay isipani sam ndisenzile so ndihappy rhola uba ndiyakhe. Okay, ndiyabulela mandingatyanga xesha lakho mandabona safuna uyo-entertain abantwana ufote nabo because anyhani abantwana bafuna ufota nani esiba niyiselebhe ngoku bawo into endifunayo mani abantwana suthi abantwana fans supporters man solungisa ndirayithi abantwana yazi dadlala okay ndabulela otherwise besithetha ngolonwabo Charlie lo best supporting actor ke lena iyawina buya ne-award ke sithathe lo award sizoyi-introduce apha bayithathe lo award bazoyi-introduce apha eDuderance ndiyabulela. Given broken keys and expected to open the gates of generational curses. You are that generation from the moment you What up? It's me, I'm back again. It's a kyali, it's a boy, it's a man. But the chiri yako ndinguta baby, ndingu handsome. Otherwise ndiphethe enye ye-actors apha. Jini bathi ngumalume. Malume ubani kanene? Malume Alfred. Lo usindiswe nguThemba. But uzotyhola uThemba ngoku ujikela uThemba. Themba kumbulali. Ibinjani show man like ufila njani audience bezinibukele like abantu bebelapha banibukele yonke loo nto le and bebeqhaba nezandla like binjani la eza nerves khange ube ne-nerves pha? First of all, I was so excited. Yeah, I understand. Like, ishow isaqala, like ingakaqali noqala, I understand. Ntoni kwenza excited? Because of ngizokwenza lento endiyithandayo. Yeah, I understand. So ibingathi alide lifike la xesha man, understand yoba ndikhwele eqongeni. Yeah, I understand. Ndenze le way kakade because ibindichisa ngaphakathi, understand. So for me le project besigqibo yinantsika besigqibo iperform apha, it was very touching, and understand, very sensitive. Like we actor, like yabona, like like umuntu oyibukeleyo uyayibona yonke la yenzekayo, but as an actor no actor, you understand, ivele yaba touching like to a point of almost lost inantsika yeah, understand, because of like ngoku like send kwesinye sphere of which sphere nami beningasazi uba how did I get there, you understand. But then ndiyazibone sendipha, but ndasiqale into yoba no man ngayivumeli la nantsika, you understand, mandiye. Okay, yazi mina into ndithandile into ndibone kuse wow hayi niyakwazi u-actor hayi nakwazi u-actor damn into ndibone pha pure talent ibi-raw ayedithwanga ayifakelanga i-effects, it was raw ekasi yabona xa injalo ke ngoku ayiseyo acting ke ngoku i-reality ke ngoku, reality sayiphila le nto segazini le nto. Yes, if bendi-actor ubungazuyifila le nto uyifilele, but then yayibona ivele yaba i-reality. That's why ke ngoku uye wayifila le nto uyifile because it was real.
Hello guys, ngiphethe osisi ngoku, yabo. Ade ngizobuza kosisi ba okay, binjani show. Qha ngicela before uthethe binjani show, qala uchaza igama lakho, yabo. Chaza ke sisi igama ke londo le. Mna ndingupalisa Muthepe. Otherwise the show ibe 100% ibe mandi. I've enjoyed. Out of 10 unika bani? Out of 10 nika 10%. Nika 10% ibe mandi, so I've enjoyed the show. No, me out of 10 like 10 out of 10 when unika bani? 10 engosi. Okay, come. Molezi audience, mna ndingubhula Oliphant. The show was lit. I give the show 10 out of 10. I got my reason why, because the show had all it has needed as a show. Okay, njengabazali nina osisibalapha like into elanto engenikhuthaza ba nizoyibukela lento ngoba abanye abazali babuye bangayithandi le nto le, bona umntana bamkhethela amaphupho yonke loo nto le. Mna ishow ndiyithandile ibe mnandi kakhulu, but next time ndifuna litshintshe i-concept yeshow. We are no longer living in a time of apartheid era. Ndifuna niwanisha abantwana about i-rape, i-abuse of alcohol, abuse of drugs. Neza zinto. Okay, zenzeka now. no, ndabulela mzali, usinike nenye into yabo. Loo nto le bazokwazi inkanyamba entertainment uyipromota loo nto leyo ba okay i-rape plus bapromote ne-gender based violence ba i-dangerous kangakanani na. Ndiyabulela ngentsebenzisano ngixolo ngowesti ixesha leni. Inkosi, ndabulela kakhulu ne. Hayi. Hey molweni kwakhona sifikelele esiphelweni ezabantu bayabona mos nabo bajabulile apha. We are about to close this event ke ngoku. Inkanyamba Entertainment isenzele nje inkanyamba enkulu, the most wonderful tornado apha ke. Ndiphethe inja yam ke izongixelela about experience yayo ba yona ifile kanjani yona. Zokala nja yam, zonja yam uzombalisela, uzoqala uchaza igama lakho, uchaze ba okay ngibani uhlala phi yabo yonke loo nto leyo. Otherwise utyila feature yam compliment leyo. Okay, I can't strictly like disclose my address, but the name my parents gave me Ngupuluso Setona, but I go by the name but Tapuls. It's the name they gave me, so yeah. Ngosi ba into yenzekayo ndifuna ukubuza ba like njengoba bubukele one of i-member engiyitatshe ecaleni, ubone ndoni, ufile ndoni, ndoni ndikubaselileyo kanye ubaselekanga kanye ubaselekile? If ubaselekile ndoni ekubaselileyo? Honestly, I'm gonna give my honest opinion. It's my opinion. I loved the show. It was crazy. It was like a true story because they acted it out. Ubone la way bayakwazi portray a picture by acting into embula way. But generating ingqondo zethu basijike tuba sibone into ephilayo live. Ibingathi siphana la way. You feel me? But one thing I didn't like was the sound because abantu bebengxola and all that, and abasebenzisa mics and all that. But the show was fire, perfect. Thank you. Bathi ngitaphulzi ke lo. Uyamfumana ku IG, uyamfumana ku Facebook, uyamfumana na ku Twitter, na ku Pornhub, uyamfumana. Sorry about loo nto leyo. Otherwise about to close this thing. Event ngoku seyiphelile ngoku yabonga. So siyabulela. Thank you for watching this video. Subscribe. Kuze uzobona ezinye i-videos. Subscribe lo nwabo Charlie Comfort Zone. Thank you. Be host yene yethu Mdidimba inkosi. Abayifuni into enhle